Membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL na'in-ualu, simu sertifikadu hafoin termina ona kursu komputadór. Sesta-feira semana ne'e, segundu Komandante Komponente Navál, Kapitaun Fragata Guido Guterres da Silva, hato'o agradesimentu ba membru F-FDTL na'in-ualu ne'ebé termina ona kursu komputadór hafoin fulan ida nia laran tuir formasaun. Tuir Kapitaun Fragata Guido Guterres da Silva, kursu ida-ne'e importante tebes atu kapasita koñesimentu individuál membru F-FDTL na'in-ualu ne'e nian. No agradesimentu wa'in ba sira ne'ebé ho vontade durante fulan ida sira aprende kursu komputadór ida. I would like to congratulate you all for your participation in the computer course during one month. Kursu ida-ne'e importante tebes atu kapasita koñesimentu individuál. And this course is very important for you as individual skills. Atu nune'e servisu iha administrasaun ka servisu iha ne'ebé de'it fasil no atu halo servisu. In order to apply for your prospective work in the administration area. Kursu ida-ne'e no ha'u esperansa katak durante fulan ida, maibé nia benefísiu é boot tebes. And I hope that one month, only for one month course, but the benefits in your future career. Tanba kursu ida-ne'e iha mundu globál agora, ne'e hakarak ka lakohi, ida-ne'e maka ita-nia ai-han loroloron ninian ne'ebé ita hasoru kada dia a dia. Enkuantu Adjuntu Adidu Defeza, Kapitaun de Fragata Brigitte Jensen, mós hato'o agradese ba membru F-FDTL na'in-ualu ne'ebé termina ona sira-nia kursu durante fulan ida. Termina ona kursu rua. Imi hotu servisu maka'as duni. Ha'u espera imi sei kontinua uza buat ne'ebé imi aprende ona. Parabéns dala ida tan. Iha sorin seluk, reprezentante estudante, Primeiru Sarjentu Francisco Gomes fó agradese ba país Austrália ne'ebé fasilita ona formasaun ba sira na'in-ualu durante fulan ida nia laran. Líder sira halo koopera ho país viziñu, hanesan Portugal, australianu, hodi eziste, ami-nia polítika ida-ne'e, halo koopera. Presiza polítika mak saida? Aplika téknika, rekursu. Mak ohin loron daudaun ita aplika iha fatin ida-ne'e, ami ne'ebé partisipa nu'udar alunu, nu'udar aprende-na'in. Ami agradese ba ita-nia país viziñu, Portugal, Austrália, sira ne'ebé iha, ha'u labele temi, tanba ohin ne'e, ha'u agradese tebes ba imi-nia koñesimentu ne'ebé imi pasa ba ami, país viziñu. Entretantu, instituisaun F-FDTL mós agradese ba Programa Kooperasaun Defeza DCP Austrália nian, ne'ebé mak suporta ona membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, liuliu komponente navál durante ne'e. Reportajen Celeste de Jesus, Décio Mesquita, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.